Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sangapada. At yung nga din na sumangbay ti programa tayo nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa pagayam tayo nga agpro-problema kaya nagkidkid daw ti pamalakat tayo. Kaya tuy manen di kasin yung nga Yongyong Ruiz nga umay manen mangibasa ken mangted biyag iti may sa pakasaritaan iti parikot iti biyag. Problem of the day nga gapu ken ni Angie iti Lawag City. Kas makita yo ti paulo dati surat nga may basa ita barkada. Oy, anya nga tat parikot iti barkada. Asino nga ta ti akin barkada dagitoy? Ni nga ta Angie. Nga ipakita no umisema. Podno ka di nga problema ti agasawa, ti barkada, ti maysa kadakwada. Well, barkada ti asawa, barkada ti lalaki, barkada ti babae. Ado nga tat makarelate ka dito. Kidawek man nga pakishare dito live streaming tayo mga kasin. Tapno di kas taget adute nga agdadanggay dat nga oras. Please share this program. Yan kablawak, di kiti madaman nga naka-tune in. Naragsa ka pa nagbibuya ka na kayo. Sa di naman napaset ti lubong ti ayan nyo ita. Good morning, good afternoon, good evening. Uray kadwada pa'y tinubyo da. Yan kablawak pa, di kiti agkasangay at tangal daw iti Sabado. 4 ti mabilang 4 ti mabilang iti bulan iti Pebrero. Kabulanan pay laeng dagiti puso. Ket kasti ka na yung kibagbaga. Ada ka din ka Valentino yo. Alright, sagudahan nga ti surat ipagayam tayo nga Angie dito'y Lawag City. Dear Cassie, Kasti man tilinaon ti surat ni Angie. Dear Kasinyo, kablawang kay man ti naimbag nga orasyo amin nga padak ngagbibuya nang runa kada kayo nga agserserbi dita Nemars Studio. Kasama tayo nakablaawak dahil padak nga asawa ken ina nga madama nga agbibuya ita. Nga isuda tinamnamaik kakangrunaan nga makaited to kanyak iti balakad. Ngamin ada parikot ko iti asawa kasinyong dakelaunay ti parikot ko ken ni Dave. Tasipod idi nagsubli ti kina ti awag na dito yan. Kinasinged na kadigiti sigo da barkada na sakbay nga nagasawa kami. Akit kanayon kami mutun nga agapa. Tapno nalawlawag ti amin ket mabalakadan dak nga nasayahat kasinyong irugik man idinabiit kami pa nga agnobyo ken ni Dave. Ay na, Angie, bes. Apay, bes. Nakaaapal ka nga talaga. Anya ko matiapapalam. Ket kasano? Amin nga lumabas nga lalaki kadata. Nagiti lalaki nga aglawlaw diti. Sikatis siputan da. Bebe amlat na ida. Amumit ka jak pampansinan dagiti nga lalaki. Uwe nangim nakaapal ka. Ngamin kita kapimpintas ka. Ket napintas ka mat besh. Sa balilat pintas mo met nakadadot agar arem ken ka besh. Angem ti pagsidaawak. Kadagupan da nga agar arem ken ka. Apay met nga ni Dave ti pinilim katakwada. Sa anak nga maawatan, Beth. Iso nga rin ipaawat mo kanya. Nagadudang mat nga mas natatair pa ni Dave. Adudang mat nga mas
Ada mabalin na ngem ni Dave. No apay nga isuna ti pinilim kadakwada. Awan mo't kidi ti masaok ken kuana. Nasayaat mo ti pagpakita na. Angim na barkada. Agpapadadala amin nga na barkada dagiti agar-arim kanyan. Dagiti daduma agpampamarang laeng. If I know, amin da adabisyo na. Ngem apay nga rod nga ni Dave. Panagkitak ni Dave kadagupan kadakwada. Iso ti kaalistuan ngating ngelen. Ha? Anya tikait mo sawen, Angie? Tikait ko sawen? Kadakwada iso ti kaalistuan nga makontrol. Ket no bilang laeng. Ta ituloy-tuloy na ti panagbarkada na. Bayat nga agayan ayat kamin. Ay ket isinak Iso nga nasken nga agbalbaliw itan nga adan relasyon ni. Ket no kayat nga maasawa, mamin pinsan nga idyan nan dagiti barkada na. Kayat nga tamot ni Dave. Ay, iso nga isot pinilik bes. Ngamin, kadakwada, ison to ti amok nga mangtungpal dayta nga kondisyon ko. Nga apaman, nga makirelasyon kanyak, ipamay sanak ton. Ket idyan nan amamin pinsan dagiti barkada na. Kas tamoten, ti bisyo na. Sigurado nga, saan nga itulod pa ni Beth? Saanin? Ag-tricycle tulatan. Intan, sa dino ka diti pangipanam kanya. Sika, no sa dino tiket mo nga pag-datean ta. Inta pa lang arod mangan. Kalpasan na, makamunto ditan. No sa din nun to, ti pakadanunan tan. Alam mayatak dita. Inta nga din. Angim, sigurado ka? Dati nagsaritaan ta iti mawag aking ka? Ha? Angie? Ngaan niya, Dave? Nga umanugot kan? Nga adan mapasamak ka data? Ket kastan tumadlat ipapanan na? Kastan tumadlat pagtinagan na saan ka di? Ket yan tangay gayan ayatan? Di, mabalitan nga aramiden, digit aramiden, digit agayan ayat. Mayatak ti ko nam. Ala, inta pa lang arud mangan. Tapno ada pamigsata nga dua. Angie, my love. Pudno ti kunak iti best friend ko kasin yung nga aduda man nga agar-arem kanyak. Ngem ni Dave ti pinilik. Ngamin, iso ti nakakitaak iti dati mako na nga weakness ti lalaki nga sapsapulek launay. Dari lalaki nga mangited ti amin-amin na kanya. Nga no anyat kahit kumapasamak, no anyat kahit aramiden na kahit isot matungpal. Diyak ngamin kayat kasin yung ti lalaki nga mamartek. Taday di tatang ko, day talaunay ti madi nga bisyo na. Rason no apay nga na sapa nga impulang na bulod na nga biyag iti Diyos. Kasamaten, isot rason no apay nga narigatan ni nana nga nangisakad ti panagadalmi nga kakabsat. Isang ano agasawak man, diyak kaya ti mamartek. Angem na, halos amin nga lalakitan kat amunan ti uminom iti arak. Amunan ti agbisyo. Angem ni Dave, ti nakakitaak iti dati makon ko na nga weakness ti lalaki nga alistok laeng to nga dominaen. Alistok to nga kontrolen. Nga panagkunak, pampatsek nga saan nakto. Saan to nga salungasing kadagiti pagayatak? Iso nga, inkadengkon nga ipaay ko ti amin-amin ko kengkwana, ang imsakbay kadayta, pinagkarik iso na nga imuna.
anya nga kondisyon deta. My love. Sakbay nga itad ko ti amin ko keng ka. Nasken nga nalawag keng ka ti amin. Dumngeg ka, Dave. Oh, Angie. Dumdumngeg ka. Number 1 nga jak kahit iti may nga lalaki. Ti jak kayat keng ka. Gaputan nobyo kan. Jak kayat ti dayta pa naging inumoy ti arak. Ore no, saan mo nga ibaga kanya? Amok. Ngamin adda di ti guntaway nga maangot ka. Ha? Ken amok dagi da barkadam. Di ba barkadam ni Mikael? Uwen. Oh. Makitkitak day dyan nga inumin ti arak. Ket no iso ti ba barkadam? Sigurado, inom kami ti arak. Aklunek. Angie. Sigo din nga inom kiti arak. Oh, si? Amok daytan. Ang inaklon kalata. Si kati sunong batak kada kayong agar-arem kanyak. Uwen, dakila pagyamanak deta Angie. Nakaragrag sa haklaunay ta siya ti pinilim. Amom no apay? Ha? Ngamin. Panagkitak. Si kada ti lalaki nga no ibagak nga ikatemti pa naginom mo iti arak. No talaga nga ipatpategnak, aramin dem. Uwen. Sigurado ka? Uwen, Angie. Ikatay kung ti aginom iti arak. Sigurado lang Taagbalin to nga problema ta dayta, Dave. Jak kayat ti lalaki nga mamartek. Ala, mabalin uminom ka sag paminsan. Ngem jak kayat deti kanayon. Jak kayat deti mabarbartek launay. Taure siya. Sag paminsan, sumimsimak met iti arak. Ngem adalimitasyon na. Uwen, amok dayta. Ikarik, Angie. Ken maysa. No ipaay ko ti amin ko ken kaita. Kahit nasawen, addan sungsung batam kanyak. Ha? Anya ti kahit mong asawen. Ti kayat ko, no ipaay ko ti kinababae ken ka. Ikalay sana. Ha? Uwan, uri tadang matrabaho kon. Ken, nakasagana mo't nga tumulong ti pamilyak. Oh, nalawag, nasayat no nalawag ti amin. Angem no agasawatan ton. Ha? Ikarim kanyak daytoy, Dave. Ti anya, Angie. Idjamon ti barkadam. Ha? Ipamaysanak ton, ken ti agbalinto nga pamilyata. Jak kayat, tinaasawaan nga nabarkada. Apin nga di ka makasungbat. Saman. Ikarik, Angie. Ikarik. Nasaya at nalawag keng kati amin. Ket sapay ko matatong palim dito nga karim. Ta sigurado nga agproblema ta, Dave. No saan mo nga matungpal dagita. Promise, tungpalik dagiti karik. Promise, nga putay patpatig ka unay-unay, Angie. Okay, mabalin mo nga Ruden nga, Rugyan. Ha? Ay. Agyaman na, Angie. Nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi kasin yung kaday di nga gundaway kata mariknak ti kinarugso ni Dave. Idi ta pinalubusa kon nga mga ramid ti kayat nga ramiden kanya. Nupay sa anak nga 100% nga sigurado
nga ipatpatig ko ni Dave. Ngem kaday di nga panagraip dagiti bibigmi, panagraip dagiti bagimi. Kas lang nasigurado ayat deti marikrik na kengkuanan. Malaksid nga amok nga alistok la kontrolen ni Dave. Ket addamet ten ti rimusi nga panagayat ko kengkuana. Gabuta kada agkan natin na dumaduma nga paset ti bagik. Mariknak ti ayat nga agkarayam iti kaunggap. Ket na isawang kulatan ti ipatpatig kamit unay-unay, Dave. Dave. Nangruna lang aruden, iditag-ag kanan, dagiti masela na paset ti bagik kasing. Gaputan nalaka a kontrolen da iti nga Dave kunak. Nasa dinno ti kayat kung agkan na ket iso ti paagkak. Gari ka, saan mo palang isarsardeng dita, Dave? Ituloy mo, iba-ibayag mo agkan dita. Uy, iti agsinumbangir nga bantay ko. Toy. Wait. Dave. Nagiso ti kayat mo, Angie. Dave. Kaya di idoron konti ulo na kahit kung ibaba na naawatan nanti kahit kung asawen kat inot met nga bimaban kasin yung inagkan na ti tiyan ko, inagkan na ti pusig ko, ti puson ko. Aging kang anak kadanon nen itinagbaitan dagiti lupok ket dituyen nga kaslanangan iti sanja ti arig na idita adan ti asog ko kaday di nga kanito kasinyo kaslalaag pulpulutan ni apay kaslalaag pulpulutan mayasping iti rawet iti pulutan iti panangan na nga uri ko lang na pungot dagiti buok ni Dave kasinyo. Nga uri ko lang inipit ti ulo na kadagiti duwa nga lupok. Nga kasla di na marik na nga maangsan. Sigilat ta. Kasta unay ti panaggaraw ti dila na. Nga mariknak launay nga rumwar sumurek kanya. Mariknak met nga rumwar ti tubog manipod kaunggag. Kasla tumtumpaw nga jak amon ti jak amon ti marikrik-nak. Dave, di mo sarsarding tanugin ka no sarding mo. Sige, saan ko orgin sarding? Sa akong tulay sarding no ibagang ay sarding ko. Sige, tuloy mo. Kat sana lain sarding kasi nyong edita ibagakon nga rabawan nakon kat dituyen nga pag may sain nandag iti bagimi. Dagos met nga nagtungpal ni Dave kat edita imbabanan ti kalsunan kat nakita kon ti armas na hasta unay ti ingar na kat ginuyod ko adagos umikan sa amoy baybayagin. Isarek mo, Dave. Isarek mo. Tapos saan ka mabiti? Sige. Isarek ko. Kaslag ti gerger ti bagig edita inot nang insarek ti armas na kanya. Isagad mo pa. Isagad mo, Dave. Isagad mo. Sige. Sige, Dave. Sige, panagpakin nak, Dave. Uwin, Angie, naisuti kayo mo. Dave.
Sige, parta ampay. Sige. Para king kanji. Para king ka. Dave! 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 Adi. Dave! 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 Dakon, my love. Pingay ta kalaeng. Ha? Anya ti orasen? Agalas 7. Kitwen, alas 5 nga malpas ni duty saan ka di? Kat anya ti orasen ti kunam. Kakaasik dito nga gay aywan iti anak ta. Kuha. Dalang amin, anya. Dalang di magasak. Anya ko ba't dinagas mo? Birthday nga miniti may nga barkada. Anya? Punyeta ka, Dave? Ha? Di ba't ko naking ka nga idyan na kinabarkadam? Ha? Sa anak kami nga nakapagsaan ta. Nabay nga di kami nakikita. Punyeta ka na. Nasisisita pa di barkadam nga kami nga ginam. Saan mo nga tikasta? Anya nga saan? Ha? Adda kay Jay nga gragragsak? Ha? Ang uting naman. Nyata ka nakainom ka di arak. Ari ko, apang sipatin na. Di ba't ko naking jacket ay manginom? Jacket ay mamarte. Kasan mo nga maubangar dito anak ta? Ha? Kahit nasanger ka? Kahit mo nga malang abna ti arak ta anak ta? Guri ka nagdigos, nagtutbras. Uray pa nagtutbras ka, Dave. Malang abla ta ti anak ta? Ha? Basit mo't lang itininom ko. Anay ko, uray pa basit. Imbaga king kaiti aray. Imbaga king kaiti kahit timinom ti arak aray ko. Kini-jam ti barkadam ko. Gustunan. Bay. Nasakit? Nasakit no si pating ka? Nasakit ti madanog? Apay. Saan ka di nga? Nasaksakit ti kasto nga. Kasasaad mi nga gina? Nga da ka siya nga agragragsak. Gininom kiti arak ka doon kiti barkadam. Da kami ditoy. Marigligatanak. Gustunan. Tunay kandil. Pinagkali ka, idi. Ipamaysana kam ko man na pamilyam. Kat ana, narugyam man hindi ka na barkadam. Kat anya, tuloy-tuloy tumandaytan. Saan? Anya nga saan? Kulak king ka na say at pengo minum ka ti arak dito Basta nakaturog ti anak tan. Kinsaan ka nga Nyeta ka. Pakawanan na, sorry. Saan to nga maulitin? Saan to nga maulitin, kunam? Ngayon aramitin to manin. Ano yung gusto na? Ay, Anjay. Ay, da kayo ngam tatang. Ay, si kakayang barok. Napanan ni Anjay. Awan tatang. Rimwar. Napanan na. Kuha tatang. Inaiban din iti batch na iti high school ko. Nagre-reunion da ka no. Ay, kakasano nga ro, ti apukaw. Kuha, maturog tatang. Siyak ti makamon Siyak ti mga iwan.
Kita saya at ano kasta. Apay, masansan ka din nga rumrumar ni Anje. Saan mo tatang? Manmanulaeng. Nula nadanas ka na mapanggatangan. Itang naira na nga day off ko mo tatang. Napanmot na ki-reunion kadigiti gagayim na. Ay, dasaya ta. Kaya pagkar data, bit-bit mo nga muring sa data. Uwan tatang. Inak namin labaan. Madino mabuntunan ka, mornongan kam timureng may. Ay, nasayaat mo na, barok ta, among kaya tiyag labay, ti muring yaw. Uwan tatang. Ay, awagang mga road ni Anjay, tadda na nasisita nga ibagak. Ay, mabit lang tatang, tawagak. Agtugo kayo palang tatang, kahit yung katitag kape. Ay, saan ang barok, kakap-kapek lang itay, sakbayak nga may dito. Alang nga ro tatang. Unattended mo ti cellphone na tatang. Adya. Naglukon apa nga depend na ti cellphone na. Baka awan ti signal iti ayan da tatang. Baam tatang ibilin mo na ta kanya kon nandiyan ti naskin nga ibagam king kuana. Tawagak tumanin damdama. Baka awan lat signal iti ayan da. Ay, sige man nga rod baraw. Ibilin ko lat tagarod king kan. Ti naskin nga ibagak king kuana. Tawagam daw, awag-awagam. Aging ka nga mga awagam. Alawin nga rin tatang. Kasi inak nga rin baraw. Yung tangay jakbat na danon ti anak ko. Alawin mo tatang. Kaya po kayo, di urayin nga makariingan. Saanan. Baliwag tulatan di umay baraw. Basta ibilin ko king ka. Tinaskin nga ibagam. Kinyatsi. Kuha? Angie, my love. Birthday ti Busmi. Ken? Oh, saan ko nga barkada ti kadwak? Anya nga saan dimit? Babarkadam pati di kita kaubraam? Birthday nga ti Busmi, kat nagawis, kababayin mo no jak mapan, ito na malpas ti trabaho mi. Urita naglabak mo't iti kalman. Dinalusak mo't ti balay. Nagbalmalimak mo't nga nagaywan iti anak ta. Bayat nga napan ka naki-reunion kadagiti kagayim mo. Nabayag mo't nga di nak pinalubusan. Ala na, bumawi ak tuging ka. Bumawi ak din tumakasang putak. Promise. Parag sa akin kanto, Angie. Maminsan lang na ita, Ket saan nga gapu nga palubusan ka. Ket palubusan kanto manen. Ken sa paim tagawid. Saan ka nga makipimpin naot kadakwada nga ginom. Tapanunutem, adda pamilya mon. Adda kami, iti anak mo. Dave. Masapag to agawid. Pagustuak la ni boss. Pagustuak la ti bagim ko nama. Talaga kid di nga makain inumen ka iti arak. Yung talaga kid di nga kayat mo nga kadwa dagita nga barkadam. Saan? Ala na. Kitwain ko lakmet. Basta amom ti mapasamak. No aglabsing ka manen kadigiti kayat ko nga mapasamak. Malain ka no. Ay, unyeta na tanga, Dave. Anya ti orasin awang ba? Awagak nakapatay ti cellphone na. Diyos ko. Sino nga tat kakadwa na Siguro kadwa naman hindi dyan nga Mikael. Barkada na nga sugsug dahi dyan kat ang kadwa na. Eksak man. Awagak na tan. Takasarita kadagos. I-cancel na titakawag ko. Ti awanan bain nga Mikael dayta. Tila babawik nga imanugot nga alain mi nga kumpadre mi. Teksak man
Apay nga idepem ti awag ko. Mabalin ka di, nga pakibagam kin ni Dave. Nga agawi din, taagsang sangit ti anak na. Ta saan nga rumbeng nga kastoy ti adaan asawa dan pamilya. Nga makipinpinaot nga makininom iti arak iti rabrabi eh. Kat saan na ko mang itultulad, ibagi na kada kayo. Tada kayo, awan ti pamilyayo nga agururay kada kayo. Isend ko. Tidak man na. Kalkaluban da ngamin ti barkada dakat. Iso di tala unay ti kayat ka di kiti barbarkada. Taag kikin na lubda. Ada reply na handetan. Ni Dave daytoy ko nana. Agawi daktulat na kay kayat ko nga oras ko nana. Anya, ni nga ta Dave nga peso daytoy. Awanan bain nga lalaki. Nakaro siguro ti Bartek na. Iso nga ma-text na kanyak ti kastoy. Anak ko, maturog kan. Maturog kan. Tayo na inakeban ni antisiping di tabangir ta. Bantayan na katainak man danunin datang amam. Danunin da awanan bain nga amam. Diyos ko, ay, ala, maturog kan anak ko. Turog kan. Maturog kan. Maturog kan, pang-aasin. Na talaga nga inakrautan dita nga amam. Maturog kan anak ko. Maturog kan. Alamin mo ka pa, Dave. Talaga nga minumak pa, parang Mekil. Apay, kepo ya kaya? Kasi, ibagbagada nga mabuting kakano ti asawa. Siya? Api ko mga kabuting ko ti asawa. Alamin mo, Dave, isugarod nga yung text ko. Aray. Aring Dave, sumungsungat di bakit mo? Anya? Punyeta ka! Ay! Anya dito? Anya di ka na sa amin dito, ha? Dave? Anya. Oh, yung... Api nga kasutin text mo. Angie. Saan kayo nga makibibiyang? Api nga sipat mo ta cellphone kanya. Api nga kasutin i-message mo kanya, ha? Agawid kan! Agawid kan ko na! Agawid kan! Agawid! Alay ko! Agawid kan! Alay ko! Uy, nagawid ako! Ay, ala, ingkan! Ingkan parang din! Ingkan! Ayop ka talaga! Ayop ka! Sobrakan! Anya? Apay, lumabang ka? Ha? Lumabang ka? Lumabang ka? Ala! Idron na! Gabutan sobrakan! Sakpay ti sobran? Dave! Gadang pa'y sumat! Mabalang pa'y kabilin sang walang barkada? Kadrumbing na laing deserve mo laing! Gabutan, ada kami dito yung agur-uri king ka, ada kami dito yung balay nga madandanagan! Ada ka, dyan ko naking ka nga sa bayan na agawin! Nagkari ka nga agawin ka, masapa saan ka di? Dala maminsan, Mike! Dala maminsan! Apay! Baro ka di, pay, Dave! Sumsubra ka na! Anya-anya kayo mapasamak, ha? Di mo kayatin? Naumakan? Ha? Naumakan niya kon? When? Ha? When? Naumakan? Eh di tumalaw ka! Talaga! Makauma ka! Tiluko! Talaga nga pimanaw? Ay, Dave! Di awanan baing? Di takit ti malala, di mamartek. Di daamot isang sauda, di daamot ang aramidin da. Ay, talaga agburburek ti darak. Apay, ti amuna nga ta. Ti amuna, igawid ko. Letsenat ta.
Kitak man ano di agsubli. Kitak man ano di agsubli kabigatan na agpakaasin tong awatek. Kita man no saan tong agparintume kiti sangwanak. Tapno awatek manin. Ala, nakadadudan nga ng heart deti in my day ko nga, yes, I'm single again ko na. Ne, nagadudan nga nagadudang nakakita. Ada nag-comment. Legit ko na. Reply man. When best. Single ka talagan. Gaputa pinagtalaw ko ni Dave dito'y balay. Tanasisita met king kuha na ti barkada nang imda kami nga, pamilya na. Iso nga, yes, I'm single again. Ay. Oh, agsasarunudan. Agsasarunon dagiti lalaki nga mangha-heart dati may day ko. Oh, apay. Ni Dave kadilaeng ti lalaki diti lubong. Ha? Tapno amuna. Adot lalaki nga mangururay nga agbalinak man nga single. Adot dagiti mga apal keng kuana. Ha? Sakit ka sa tiraramiden na? Nga isukat nak iti barkada na? Oh. Sino tatati agpakpakaasin tong agsubli ditoy? Kitakman ah. Kitakman at ilangan ni Dave no makita na dahil yung my day ko. Ay, kitaek man tilangan na. Ape ganda ka dito eh. Ape ganda ka dito eh. Sorry my love. Sorry my love. Oh. Saan ka di nga di markadang kumati? Kakadwam? Iti ayan mo ita? Saan? Anya? Bigsaman tagsao? Saan? Anya nga saan? Ibagam? Saan nga rumbing nga di nga ti barkadak ti kadwak o na ayang ko ita? Taapay? Apay Dave? Apay? Anya nga gapo? Gaputa dan pamilyak. Metlagayam. Pero iti sa nga rabi kas kalaki malkalaingan nga ag-text kanyak ti kasjay. Sorry. Nakainumak. Iso nga ruti kunak nga kayat nga mininom ka ti arak. Kanjak kayat nga kadom di kiti barkadam. Siguro kit insuro ni Mikil keng kadayjay. Ha? Baka ni Mikil pa'y mismo tinangi-type dayjay. Ha? Oh, api nga di masa oh. Dagita, ti kayat mo ka dagita barkadam? Dagita ti sursuro daking ka? Aday waktu idan. Anya? Pigsaan man dagsao. Pigsaan. Aday waktu idan. Day taman timbagam kanya gitin. Angim anya tinaramid mo. Sorry na bakit? Sorry, saan to maulit eh? Ibatanak, saan kag parintuming dito sang sorry, saan ka ibatan? Aging ka nga di nagpapakawan, bakit? Di ka ibatan, sorry, Jack to, di kita barkada kon. Basta ikatim DJ my day mo, Jack kaya, anya? Apay di my day ko, ikatim DJ, Jack kaya nga kadot, ibagbagam nga single ka. Oh, kitabay, di ba? Nauma ka kanya ko nam? Di ba pimanaw ka? Di ba? Saan mo kaya tiraramidek king ka? Ha? Gaputa, di mo kaya naliklikan di barkadam. So nga single ako, di ba? Saan? Jack kaya? Jack kaya mapangkait sa baling nga lalaki. Kin maglagayam! Apingor na di mo matungpal, di ka kayat ko nga mapasama. Sorry nga Ruden. Sorry, bakit? Saan doon nga maulit? Saan doon? Walang asin bakit? Saan doon?
sinapo Diyos kasin yung nagbalbaliw ti asawa, tsaka mo ano, kasano nga, no, kasano nga kabayag na nga agbalbaliw, baka mo't no, agbalbaliw la ita, ngayon na danto man digiti kundaway na nga masulisog, digiti barkada na, kat makulaapan to man ti panunot na, mailawan to manen kat agsublin to manen ti dating aramid na. Kasta nga ron tinaramid ko kasin yung nga tunggal ada pakada na ipalagip ko day di napasamak nga dandanimi panagsina agad mabuting matnukwan. Hasta unay ti luksaw na no saan ko apalubusan nga mapan iti awis ti barkada na angim amok nga ad-addan to ti luksaw na no da kami nga aginana ti mapukaw na. Binaybay aglat ta kasin yung takunak mauman tulat ta kadagit ta barkada na kat mauman tumad digiti barkada na nga mangawis keng kuana. Uray no makitak tiliday ti asawak binaybay aglat ta saan ko nga yung pangpang saan ko yung kaskaso tinasisita ti kayat ko ti matungpal. Isa nansisita, idyan na't barkada na. Saan nga mapan makin inom? Adda kami a pamilyanan. Aging nga dimteng kasin yung te aldaw nga diminto pulos malipatan. Uy. Baby. Dave, agreeing ka. Agreeing ka, Dave. Baby. Dave. Agreeing ka. Apay. Apay, kasta ulit ti bara ti anak na. Ni, kasla ti agang anges. Anya, kasla kita iman mapulso aman. Apay, kakartaan mo. Nakabarbara mati magina. Kini kas nang lumitlitin matindi anak tan. Dave, kasla natay di anak tan. Dave, itaray tayo na ospital. Wait, itaray tayo. Diyos ko, api nga kastyo nga talaga tilang ati baby ta. Diyos ko, isalakan niyo kumati anak. Diyos ko. Kanya nga rin tiramidin ta, Dave. Diyos ko, naskin na maopera ti anak ta. Diyos ko. Tsaka mo. Ito na ti doktor nga dakkel ti masapul agatad. Oo, Diyos ko. Dagayam sakit ti puso ti anak takit ni. Naskin nga mataming ti anak ta. Angin kasano. Pangalantang haron ti pagpadoktor ta, pagpa-ospital ta, pagpa-operata iti anak ta. Banda, padasik to ti pamilya. Kinuray si ka. Padasin to ti pamilya, mangibaga ta, umutang ta. Kapalanta ti rupatan. May salbar laing ti biyag ti anak ta, Dave. Wen, bakit? Kasaritak digiti kabagyak, digiti adat abroad, digiti adat mabalin na. Uray manu nga gatad nga maitulong da. Naskin nga masalbar ti biyag ti anak ta. Diyos ko ay pangalalaan ta pa nga ro dita, Dave. Dahil nga ro ti problema. Awamat nga ro ti urnong datatang kinanang ko. Di ka ti kabagyan mi nga dat abroad. Inasit gakon. Pasig nga awan ti maitulong data. Awanan da kanumot. Kada ito nga tiyempo. Diyos ko ay. Diya ka mo ti aramitik. Awan mati sanikwata nga
Nangina nga mabalit ako mga ilako. Katsika, di ka bagyam, ti pamilyam. Kaskas dimit nga awan kunada kanyak. Nakasaldamat ti balay kendagami. Kinure di kiti adat abroad nga kabagyan mi. Manulaing may tinaydid da. Kit nagdakilagatan ti kasabulan ni baby. Baam da. Inak pa agremedyo. Aramidik ti amin tapno masalbar ti biyag ti anak ta. Angie. Aramidik ti amin. Oh, Angie, bakit? Kumusta ni baby? Gas dilat. Masabol ka na nga iti. Kabiitan na panawin kat ma-operar ti anak ta. Ang iyong kasano nga nun kat problema tamat ti kwarta ti. Saan kan nga? Saan kan nga ag problema? Anya? Adan na iremedjar ko. Adan nagpabulod. Sigurado ka? Baka med dati dakil interes na data na pangkaimutang. Baka kadikiti 5-6 man kadikiti mananggundaway nga dakil interes na, Dave. Awan ka di sa balin nga. Saan ka madanagan? Awan ti problema. Awan ti interes na ti nabulod ta nga dakil agatad. Ha? Sinto ko mati agi pabulod iti dakil agatad nga awan ti interes na, Dave. Nagtitinulong di kiti barkadak. Anya? Dagiti barkadak, dinaamon dati kasasaad ti anak ta. Nagsasarita da nga isudan ti makaamo. Pagtitinulungan da, nga mang-provide iti kasapulan ti panaka-operar ti anak ta. Ha? Nga, awan ti kondisyon na. Uri bayatan tanto ka na ito na makawadwad ta. Di. Kasta't kinasayaat na iti barkadak. Nga uri jak inasasit ganida. Amuda ti kusa nga tumulong. Nasayaat gayam di iti barkada. Wen, ni Mikel ti kang runaan nga ti nakapanunot. Iso na ti nakisarita ka di kiti dadom abarkada mi. Ket adapay nagilakot motor na nga PCX. Adapay nagihisalda iti kutsena. Ayat dalahay nga matulungan data. Bakit? Idinto nga di kiti babarkada. Awan tinaitulong da. Ngam di kita kayang barkada, di makatulong ka data. Uwin, bakit? Gaputan na sa sayaat na kiti barkada. Itangarot pa kaamon ti doktoren. Tapno nung aramidin dan, tinaskan nga aramidin da. Tapno nung may salbar ta ti anak ta. Dakkelatong pakanyak betang hasin yung nga digiti tattao ngayon pagarup ko nga mang daddadahil ti relasyon mi nga agasawa ti mangyad adayo kanyak ti asawa ti mangin impluensya iti madi ken ni Dave ket isu dagayam dagiti kang runaan nga makatulong kada kami nakatulong kada kami idi taag nga abit iti patay ti kakaiso ng anak mi. Kasta unay ti panagyaman ko kadakwada. Awan ti anyaman na kumadre. Pasensya kayo na akong padno. No anyaman tinasasaok kada kayo. Gagangay lang ti kasta. Nakababain mi tinararamid ko. Nga pinagsawsawak pa iti asawa kiti isang manan nyo. Okay lang. Awan, di mo manunutin din siya kumadre. Ngit pati na kayo pinagsawsawak pa.
Maliit na bagay, kumadre. Ala, babayaan mo na tayo dyan. Basta importante, nakatulong kami kada kayo. Pagyaman na. Sana bali. Am-am mo kay Itan. Kitsaan kay ito nga. Amok nga natalgad ton tiriknak no kadwayo ti asawak no dakay ti kadwana. Kasti ko nami, maliit na bagay. Nagangay lati kasta. Tay sakit mo or ti asawam. Angay madda kami lata dito yung nakasagana tumulong kada kayo. Thank you Pakibagan to digit ito Mami Kale. Thank you. Awan tiyan man ako madre. When kasin yung limbag-anan tirik na nga kadwa ni Dave dagiti barkada na nga po na amok nga nasayad na nga tattao. Natalged tirik na nga awan ti madi nga aramidin da. Sibod namat idin saan kon nga pawilan, saan kon nga igawid, no mapan sagpaminsan sumurot ka dagiti barkada na. Ngay di kwa, maminsan makalawas, ala, okay lang siguro. Kahit dalang mat siguro ag happy-happy, ag enjoy. Pangikat ti stress da iti trabaho, iti pamilya. Ang ti makadakas kasinyong idi agangay, dadi maminsan makalawas, nagbalin mo nga masansan. Ha? Uwin, dagiti barkadak malakadwak, my love. Uwin, di ba nagginom kay lang hindi rabi uwin, nagsaro no ngamin nga dag birthday nga barkada mi. Uri tayo isuda mo ti kadwak. Di met ko nam nga no isudat kadwak, okay laking ka? Uwin, angin, agsaro nun. Saan ko nga, saan ako ba't nga, anya nga saan no, intulod da ka, di rabi nga nabarbartik ka, nga di mo amot inararamid mo. Sana bali, tadi kita imot barkadak ti kakadwak, di dakmat baybayan. Ala, inakaro din. Inakong katagur-uri da. Kababain kadakwada. Kadni. Di tapay nakabaybay ti utang ta kadakwada. Alamat pa ayak ida. Di ka nga unay Well. Diyos ko alaunat parbangunin matlaang hindi chay. Tawagak di namat sungsungbatan ti awag ko. Mabainak mat mga awag ka di barkada na amangan no. Abangan ni bagada nga. Diyos ko, ayan. Hindi ko yun. Aping amin mat kakasting kapalpalubusak mat manan di asawa. Umababuson samot din. Dati maminsan makalawas. Itan, maminsan laingin nga mangliwat. Iti may sa lawas. Diyos ko, ayan. Dahil talauna iti problema kasinyo. Sipod idi, palpalubusa kon ti asawak, nga sumurot manen kadigiti babarkada na. Diyak maipeksa, ti sakit tinakim ko. Diyak maipeksa, ti pungtot ko kenkwana. Taka na ayon na nga pagpambar, nga di na kano di na kanumat kaya't nga paayon dagiti barkada na nga kangrunaan nga timulong kada kami nga nakautangan mi aging gaita. Saan ka di kasin yung aramaten laengen ti asawak arason na dayta? Tapno maaramid na ti kayat na nga agbibiyag man na baro. Ay na. Basit laengen mapunpunuan ako, mapunwanak manen ket talaga nga kaslakait kong isubli ti dati nga kaslakait
sipat-sipat kiti siyang wanan di kiti barkada no jak na mabain kadakwada. Nagganas nga pungutin ko mga idumudom ko yan talamisaan na ta. Angim, kababain mo't kadagiti babarkada na nga nang tulong kada kami nga nakaut-utangan mi. Isukat nga naturid nga mapanman makininom nga tala kahit nga oras nga agawid. Nakasta. Ada itim, ada pagrason na, ada pagsangga na nga barkada na. Balakadan dakman kasin no anyat aramidek. Gapo tapat check nga sumubsobra mo ti asawa. Ginundawayan na mo ti sitwasyon mi nga si uutang kami kadagita nga barkada na. Nga kadwa na barkada na kat awan pa'y pamilya na. Dakay man kasin. Naskit rumbeng ka di nga pamilyado. Kasta nga masansan nga mapanagbartek, mapanagarak. Nga di kita sursurutan na ipadpadan at bagina. Ada di kiti babarkada na nga nakisinat asawa na. Naiyadayot pamilya na. Kuwada, karon mamartek da. Ada di kiti awan pa asawa na. Kaiso na. Urayan na kadi nga mapasamak ba't keng kuwanan ti kasyay. Kaya agbalin nga barumanen. Gapot na pinanawan min. Sakbay amala daw ti amin kasin yung balakadan dakman, tulungan dakman. Gapot na jakmat kayat nga madadael ti binangon mi a pamilya kay ni Dave. Dahil nga rod ti pakabuklan ti pakasaritaan ti parikot ko kasin nga sabi ko danay bati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagdengeg ka nagbuya. Ket iyon na akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad kaya nagyaman akmet kasin yung ti anos mo nga nangurnos nang ibasa ken nang idrama dahil nga pakasaritaak. More power to your program. And God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Angie, Itilawag City. Thank you so much, Angie. Ipanangiburay mo kada kami dito nga pakasaritaam. Ket namnamaem nga adamet maitin nga sang kabasit nga balakad king kadagiti viewers tayo sang kabasit ko naggaputa nagsobra man ti oras tayon. Alaket oreno kasta sabi ko mata makatulong king kadagiti nga balakad. Irugiti nga Ruden Fernand Baroga Pakpako iti Italy happy watching king ka. Ni Melinda Sanchez kunara ipasurot mon talupot nan no agpakada taag kakabalay da kadagiti barkada nan ingga na makabayad kayo. Tapno di mo orayan nga agawid ken tapno di mo ibabain tabagbagi na tikay na sa tapno hamo nga orayan ngamin ayan pagtalawin pa lang. Ni Pearly Ann Ramos naimbaga pa nagbibuyam Kimi Wami ay nasender by amlatan nila kay Mon importante saan na kayo nga baybayan ken maited nat pagkasapulan nyo nga agina aslong nga awan araramiden na nga madi. Hello, Mike and J-Lo Valencia. Oy, saan nga problem of the day Melinda dito? Ken si kamot Melinda, saan mi nga kaipis dito? Mabalin siguro nga kaipis lati ng iyuman, nangiya si Deg. Umasok man nagungnan ko ng Jerby DC6 ni Kalya Lili pumayag kalatan sender gagangay ti lalaki dayta saan lakid di nga aglablabos ay aglablabes saan lakid agbabae apo imbagpeta arak la ti vision na barkada gagangay lang mat kita sa paminsan ngamin anak na ganan siguro talagang
abuswen na deta nga kasasaad yo, sitwasyon yo, nga adda deta barkada na nga pagpambar na, gapo siguro ta adamat digiti pagkurkurangam sender. Baka mo't no tingiwatam saan mo lang nga inlanad dito istoryam nga edi na salbaryo di anak yon palpalubusam nga agpaiso ngem saan mo siguro nga dangdangaranan when no samula pagsawsawan ungungtan kada dangdangaran kabkabilin no saan nga si sasangot barkada yon when no adda pa lang mati kumbaga ket kasla diti saan nga bukal sa loob mo DJ panang palubos mo keng kuana baka ado pa lang sa sakbay mo nga palubusan baka mat limamiis ka keng kuanan iso nga kay ket na nga makikadwat barkada na what I mean ket baka mat naapektaran ti langen-langen nyo nga gasawa dapat kami na ket aramidem di amin tapno no mas pilyen na nga kadenana ka kadwana ka ngem ti barkada na what do I mean kay kusawen dapat no malpas trabaho ti asawam ket agawid iti balayo nabanglo ka sweet ka ken kuana ket dumat maturog ta anak yo ket pagustuhan nyo mo tirik nayo baka amin awan ti kasjayen iso nga sa pulin na ti barkada na maboring siguro dita balayo iso nga no malpas trabaho na masapol naman dati pangliwliwan at bagbagi na pangikat na stress na bannog na nga hamo maipaay iti nga isot pa sa pulin at barkada na iso kita mo ti bagim baka damot king kay ti diferensya baka pagpambar mo mat nga gay aywan kat ubing iso nga saan mo maten nga maaywanan ti asawam baka di mo pa'y matemplaan ti kapena baka di mo pa'y maidasaran ti pagsukat na pagbado na baka di mo pa'y mamasahe basit da bukot na wenno ti dapan na wenno ti dakulap na dagita ti sapsapulin ti asawa alakit na sa balimot nga masahin sa mo ti raramidem tungpa, danog, sipat, kugtar kudel magbaka da kayo no apay nga sa pulin ti asawa yo ti barkada na kasi ada digiti banag nga pagkurkurangan yo ganun lang yo naglabit yan da Mikel kita nagawis da okay sayang anya sayang adak pa itimod ita. Anya nga mood? Kung ibagak ko ngano awang kumatlakad mo, pabugwak ko deta takaner. Babaam ni Michaela na. Nagaglabaray. Di mating ka mag-iinom. Saan rin? Indaklat na gumatang ti arakan, ta dito yung klato minuman. Agkikasan naman kita barkada. Kayak tagbiag awang barkada na. Agar ka, nagbugwang aro din bakit? Talaga ka na 3 minutes. 2 minutes lang mat maktang mat ati pangak my love. Sige, 2 minutes. Okay lang, my love. Babaam di kita barkada. Apay makanda ko madeto di kita barkada. Supay Kiamok itay ket mas pilyam ti barkada ngem daytoy. Ay, sana. No kumain aldaw kastoy, ure rin abi kastoy bakit. Be ti kita barkada ko. Ay. Hello. Paring Mikel. Api mawag ka. Pasensya kan. Awan sanak matuloyan. Kanon bakit ko. Iso nga babaamon. Wala. Dakilatan. Anya? Adda kadwayo nga dua babae dita. Peso? Teenager? Game da ko nam. Imposible Painumin lat arak? Mayat dan?
Kasano ko dito kat agur-uri ni bakit ko di silid mi. Kabugbugok lang. Tagur-uri ni bakit ko di. Aguri ka. Anya nga ta? Anya nga ta? Sino kita? Amo ni Mikel di kita? Oh, talaga? Kasla iba na alawi di mesa? Kasla yasi pressman mo di mesa? Talaga? Aguri ka. Bakit? Oh, apay. Emergency. Apay. In kami lang itariti hospital DJ. Mesa nga barkada mi. Tawanin. Ay, Diyos ko. Apay, di ba? Mesa barkada yo. Diyan mo. Natupakan kang ti aircon. Ala, sige nga Rod. Inka yun. Ala, Diyos ko, aya. Sabi ko matawan ti dagis ka na pasamak king kuwana. Sabi ko compressor mo ti aircon ti nagtupak king kuwana. Ala, grabe, pet. Romeo Kines, anatatta sender, ore mamartek ti barkada, amuna tumulong. Ay, ayan ni Jenna ay nasender agsarita kayo nasayaat no madi madaan tinasayaat nga diplomasya agad pakigtutam manen. Ta saan mo't nga narigat no ada barkada na ngam kitain na mo't pagsasayaatan nyo. Ni Mary Jane Amate ko na kapatang mo tinasayaat ni Dave. Mabalin kumamat ora inal daw nga aginom basta mo na mat limitasyon na. Ngem no sobra talaga ti araramiden nan papanawe mo wenno saan isublim ken nanang nan tag subli nga barulatan. Speaking of inal daw nga ginom ken agsublit kina baruna kuna ni Louis Buen apo nagalas di nga segwe. Itak dermot karbengan tayo nga sender. Awan makunak tadinak mo't palpalubusan ni wife ko nga mapan makiinom. Ngem no kursonadak nga mapan uminom karing gurkot asawak tapumanawak tayong ganat bigatnak nga uminom. Kati Jiligen ibaon mon ti bado ken ulisnan taagyanen dita inuman. Hanmon orayan nga agawid basta saan nga agwalwala no agawid. Kunamet ni Ate Helen Lubendino sender sita M nila kay mo no adda dita balayo. Ramasim jerupa na kusayam kada bulbulwom ta dagungguna na. Madidayta rin na biing nga mapanaggimik baka matrason na laengen dagita nga barkada na. Kunamit ni Kalya Lili sender saan mat siguro nga agmalmalem mo nagpatpat nagti asawam dita barkada na. No lakit amunat ag trabaho nila kay mo, nalakit ba amlatan natural ti lalaki deta. Kaya kunada nga rod ket pangpagana ti panakpak ti arang. Kunapin ni J-Lo, haan nga rumrumor tatakasin dito'y balay iyawis na idaay. Amo na ngamin nga masapol ko alalay na tatta ag karaulawak. Ni Ferdinand Baroga pakpako. Ayan, iyawis ko kano dito eh. Iso nga maawis dagiti Team Ipis. Erickson Daliri palubusam latta ko nana ni Jenna tinarigat sender tay kabilin na kano kasta nga makainom DJ ka agparikot. Baliktad dati babait ni sender ti agkabil. Ni Shak nili makaasawak lang ti adda barkada na palubusam basta haan na ngay palubos nga maawan oras na kanya kenti agbalin nga pamilya na madimet no na istrikto ka una iti partner mo. At dalat tamet ti time na nga kayat nakaduat barkada na. Ni kasinse sa baklig bagam ta dua kay laengen nga aginom no nagtibalayo. Dapat ngamin maging barkada ka sa asawa mo tapno si katipilyen na nga kadkadwana. Dapat saan kailang nga agasawa. Dapat agbarkada kay pay. Anya tiket ko sa wen, you share the same hobbies, you share the same interests, you share the same nakatawag na di dyan. You share the same jamming. Gumakas siya eh. Sagpaminsan mo ka-jamming mo ti asawam ta saan kailang nga agasawa, partner, as parents to your child or as husband and wife, no diket as friends, as barkada. Di ba? Kasi no saan kay agpadat hilig ay ket medyo
ada nga talaga ti gap yun no kwa. Ada ti agtaod nga gap between you nga agasawa. So nga kung kunada, di ba, no, agpada kay ti hilig nga agasawa, compatible kayo. Ngem no saan, akit adan tulat ta pagapapaan nyo. So nga, mostly nga successful ti marriage na, di ti agpadat hilig. Agpadat hilig ko mga ag-rides, hilig mapanag mountain climbing, ag-trekking, biyabiyahe, ag-travel, mahilig ti gimmick, mahilig nightlife, mahilig iti music, mahilig iti arts, mahilig iti community service, mahilig iti ministry, wenno iti church, di ba? Ngayon na adahan nyo pagpadaan, di ti medyo kastaan yun ton. Saan nyo pagkinawatan. Kita nyo di Amerika, di kita gay people successful unity or relationship digiti gay people ijay foreign countries. Apay agpada nga gay ti asawa jay, agpada nga lesbian, agpada nga gay. What do I mean? Saan nga kasla dito Pilipinas nga digiti babakla ti kayat da nga karelasyon digiti straight man, straight nga lalaki. Kaariyek da nga magirelasyon da iti pada da nga bakla. Angim api nga isudad tiket kaadwan na mapaay da, kaadwan na hanga napintas kumbaga hanga give and take the relationship, makwarkwartaan lang di bakla, kwarkwartaan lang di straight nga lalaki, gungundawayan na. Let's say for example, vice ganda ken ayon. Ngem ijay foreign countries ti agrelasyon agpada nga bakla, agpada nga tomboy. Apay kasi agpada dat hilig. Di duwa nga bakla agpada nga lalaki kahit da agpada lalaki naman nga duwa. Angem DJ nga straight nga lalaki kahit naka DJ baklahan, di ba? Kahit na babae. Ngem kwarkwarta na lang. See what I mean? So nga dagiti hilig yung nga duwa nga agpagpadaan nyo. Deta ti mesa nga mang patibker ti relasyon. Weno mang patibker ti pundasyon ti mesa nga agasawa. O anya ka ti hilig yo iti asawa yo, no? Da asawa yo ita nga pagpadaan nyo, da kahit makamu deta. Da kami mo kin Melinda, adamot hilig mi nga pagpadami. Maamu mi day jay. Jak lang tayo pagbaga. Hay. May met lang nga barkadan kaysa agbabae ko na ni Shaq Nili. Ayan, adapay pudnumet deta. Reynaldo Topinyo ko na palubusan lata, mauman to latahan nga agnanayon nga makibarbarkada kasla kanyak nakarkaro pa ni bakit ko no kasta nga agpakada na ket aglabos no ko iso nga hanak matuloy no ko kas jay sender ti pasamak ko. Yeah. Ni Paula, saan nga babaero nila kay ko kunana? Mamartek lang. Ni Louis Ben, ay ayuem sender, ibagam nga dim umininom ta schedule ta kunam. Pagtirikek tamatam kunam. Kaya ni Shaq Nili kunana bay, haan nga pakaidayawan, tay mapan mang suksokon tilakay na. Talaga. No di kat bukod mo nga pakaibabain tar aramidem. Mabalin mo't nga kasaritam no adda tabalayo. Ngem deta ing kasuksukonen nga pagsawsawan sangot barkada na. Pagsaritaan nyo nga nasaya at sender amin nga ba nagmaalay tinapindas ka saritaan. Liban lang no talaga nga saan nga agbaliwen. Ayan, nayon pa ni Ate Hele Lobendino, no adda di tabalayo nila kay mo, kat isot pa ng pinagngit mo. Ha? Isot pa ng pinngit mo kunana. Uray ramasem tarupa na, kusayam, kada bulbulom tatulang na. Ayan, lakid yada kay di balayo, saan nga sango dagiti barkada na. Ikam ti respeto day ta asawam, tapno saan nga nakababain. Ket madimet day ta nga rinabii nga mapanag happy-happy. Baka rason na latan dagiti barkada na porket nakautang kayo kadakwada. Kapatang mo ta asawam, ti puso sa puso.
habang maaga pa ket maator dayta barkadero ti asawam, kurang ka lang siguro sa lambing kenilakay mo. Alasender, samahan mo ti dasal baring nagbalbali tumetlaeng ni lakay mo. Numadilat tang agbali, akit balsige mon taulunan sa mo patalawin. Iyan, ilak mo tari daw ko na ni Tito Jessing and Tita Minda Marquez, paturogem di tarwar no agawid, ure lamlamuken. Ni Paula ko na napay, baybayan na pay anak na, barkada lang, tiat atupagan na. Kung napay ni Louie Wensender, no agawid nila kay mo pasabta masigod, aputem sa mo guyuden tapaturay mo nga agpangkis. Ay, happy watching, Ate Mirna Gawiran. Makarelate kan samat Ate Mirna. Alright mga kasin, dito nga rin ti paggibusan di programa tayo. Kat sabay ko ma. Kat ada napidot yung adal manipod ka dito naibasa kan naidrama nga pakasaritaan nga gapukin ni Angie Itilawag City. Kat sabay ko ma Angie, nalawlawgan ti panunot mo kadagit nga balakad nga naibasa. Manipod kadagit ti nalalaing agbalakad na viewers tayo. Ket into no Lunes agkikita tayo tumanen para iti sabali manen na pakasaritaan nga may drama. Sabi ko ba naragsak iti weekend tayo amin nga sangapada. Ala, bumawin to ni Daddy into no next week ket nagabgapo na nagpa-general check-up iti Rabi sa dalang nagawid TV Aldaw sana panday J banna kini Mami. So, tuno Lunes, padaanan nyo iti Dear Manong Nemi, alas 8:30 iti bigat. And nas namin ti idikal man laeng, ken KRK Problem of the Day, iti alauna, iti Aldaw, ken ti KSK, alas 8 ti Rabii. Agyaman naglaunay ka digiti sponsors mi nga kanayon nga mang tartarabe kada kami mang bibiyag ti studio mi digiti Star Senders sponsors ti kang kanta kastapay digiti nagagaget nga gi-share ken amin kayo ngagbibuya nga kanayon nga nakasubaybay. Thank you very much and happy weekend everyone. Siya nga ron di kasin nyo nga yung nga pumakadan saying goodbye ken good night kadagiti maturugen.